Okay, guys, we have got another crazy story coming out of South Africa right now, and this one is disturbing. Listen to this. So, 7 Chinese nationals have just been sentenced to 20 years in prison each for human trafficking. And the story of what happened is just shocking. So, apparently, they were involved in kidnapping innocent people from Malawi who they smuggled into South Africa illegally using shipping containers. Then they were forced to work in a garment factory in Johannesburg. During a raid, police found 91 Malawian nationals held here against their will, and 37 of these people were children. I mean, how disturbing is that? But guys, it gets even crazier because after these people were sentenced, the daughter of one of the guilty, who apparently was there just for support, started shouting in the courtroom, making some pretty wild claims. So according to her, the quote, big boss of this human trafficking ring is still in South Africa on the loose, and she says he is a very powerful person. Now, she didn't specify a name exactly, and it's doubtful if this woman can actually be trusted, but now people are speculating if this is real. Who is this big boss? Is it a businessman? Is it a politician? Or what is going on? Either way, it is just scary knowing some of the evils going on in this world which we don't even know about. Manyazi banji, manyazi atigwire. First of all, we need to admit kuti ifeyo ndife anthu adyera kwambiri. Ndife anthu adyera, ndife anthu achinyengo, ndife anthu I don't know. Ndife anthu kaya otani kaya. We need to accept, we need choyambira tivomereze kuti ifeyo tili ndi vuto. Tikavomereza kuti vuto lathu ndilotere, kenako vuto loja tikwanitsa kulisolva. Pamene tikapanda kuvomereza, vuto limene silimatha. Tisolva vuto lanji pamene tikuona zoti we are perfect. Aliyense amene amasolva vuto limene ali nalo amakhala kuti choyambirira wavomereza kaya kuti akulu ineyo ndili ndi vuto ABCD. Iwe ngati uli ndi vuto lina lakenso suzalisolva vuto limene lijalo ngati suzavomereza kuti uli ndi vuto lakuti. Choyambirira vomereza kaye. Vomereza kuti akulu ineyo ndi vuto ABCD. Then kenako lisolve. Zimatheka bwinobwino. Koma kupanda kutero, nope, silizatheka. Ndiyeno ifeyo Amalawi tikuyenera tivomereze kuti yes, ifeyo Amalawi tili ndi vuto, chinyengo, greedy, komanso kukona ndalama, kusakonda dziko zimene sonde zilipo. Ifeyo Amalawi sitikonda dziko lathu. Ifeyo Amalawi sitikonda naso, tikhoza kugulitsana bwinobwino. Yes, timagulitsana. 91 Malawians kupezeka ku migodi, pansi pa migodi kumakhoza zovala. Ana 37 ma Chinese atapanga smuggle atawaba ku Malawi. Komano kudzera muchani mu container. So anyway, ku South Africa, well done. Awachaja 20 years and ma Chinese 7 ameno 20 years kuti akakhale ali mu ndende chifukwa cho kuba anthu kwayika mu container kwapetesa mu South Africa ndikumagulitsa ntchito muwakakamiza mosalipira. Yeah, that's trafficking, you know, human trafficking. So plus ana benepopo. Komano the question, okay, is also okay, South Africa, well done. Komano the question fuso goes back to us ngara Malawi. Kuti anthu amene wawa anatuluka bwanji chifukwa makontena amene wasikuti anaenda mmalere. Chabwino ngati anaenda mmalere ndikuti akuenda kudusa ku airport ngati container ingarani ingauluke. Komano makontena amene wawo anadutsa kuti anazadutsa pa border. Yes, I don't know where kaya kadedza border kaya Mwanza border kaya chane. Komano popita ku South Africa makontena amene ndithu anadutsa ndithu kutuluka Malawi ndikudutsa ndikufika pa check paja. Paliso anthu ndikuadendelaso chidonse ndikudutsa apo chonchipyu kumapita. Anthu ali mu kontenamo atabedwa. Ana ndi akuluakulu atabedwa.
ali mukontenamo. Funso nkumati amene akukhala pa boda apa kutanipo. What exactly are you doing? Ukutani we pa boda apa? Here's the reason why. Anthu aja akamadutsa pamakhala zinthu zina zoti tingalekeza ngati kuti akule sitofuna mu research. Sanena kuti muli chani koma amangokuza kuti sitofuna mu research. Koma ndalama ndi tingalekeza zinthu zoti paipa akupasa 5 million. Officer uli pa boda paja akupasa 5 million. Salary yako sifika even a million. Kutenga ndalama ija kwagulitsa amalawi anzako, kwagulitsa azibale ako, kuti akagwire ntchito pansi ku migodi, kwagulitsa ana. Guys, we need zinthu ngati zimene zizi. Solution yake ofunika kupeza date imene container inalowa ndi kupeza ma officers amene anali responsible pa duty tsiku limene lolo, amene anazalola kuti container imene ituluke, amene they should be held responsible. Anthu amene wo kwamanga kwachotsa ntchito ndikuwayikaso pa public, anthuso amve adziwe zoti okay izi zinachitika ndi zeti, okay anapangisa ndi mkulu yeti. Ku Malawi yakuluakulu kuti chinyengo like ku Malawi as long as you have money, ku Malawi as long as you have money iwe utha kupanga china chilichonse. Yeah, that's ku Malawi. As long as ikungukhala ndalama basi mwina muli mosaudutsa. Kaya we si Malawi, you need a passport. Koma as long as you have money, passport uipeza. Si woyenerera kukhala ndi malo ku Malawi. As long as you have money, ukapanga bribe, malo wapeza, ugula malo. Iwe as long as you have money, pena pali post just have money. Anthu samakonda dziko, anthu samakonda anzawo, basi kungokhala moyo woti basi ine bwa ndisamale za ineyo basi kungo greedy. No guys, now it's an embarrassing. Izinzochititsa manyazi kuti anthuwo akagwidwa ku South Africa, then we have to question ourselves kuti what are we doing? Ndi amene agwidwa nanga amene sanagwidwe. Amene sanagwidwa alipo angati. This issue, okay, this is, I think it's the second issue. First one, inali ya mwana wena wage, I just forgot the details. Koma anamuba from Blantyre. Kumika mu truck. Mu container. Anamuba mwana amene. From Blantyre. Kumuba. Guess kumana kampezera. Kuboda ya Tanzania. If you remember the case. Case mine ngarimu kukumbukia bwino. Anakapeza kuboda ya Tanzania. Ndumana anakantengera. Nyamara ku Blantyre. Fuso ndikumari koseku kunaiba polisi. Koseku kunaiba upanga check. Ngani yake atagwira na bamwene. No guys. Check. Make sure you check. Sometimes minaso the level nafika Malawi. The level ya chinyengo minafika, the level ya unkhwidzi ya unsanje. Level because we see it when we go to capital my offices ena. You need sometimes something, you need visa, what my office machito kuoneka kuti munthu yakundibera akundipanga chinyengo. Like zinthu za straightforward. Kuma amwe nacho udutse uku kena afterwards akona zote sizikuthandiza bwino sawa, siziwathandiza iwo sipalibe chimene akupeza.
sakupangira zinthu zako zimene ukufunazo akhansula. You see? Akulu. Oh. The level imene tinafika amalawi pano, but I do believe kona kuti even my Chinese amene they can even tell the person, the officer, pa boda apo kona kuti akulu umunyamula anthu. Nkari munyamula anthu. Ndalama ndi Fabali zinthu zoyita. One, pali kunena kuti musaseje ndalama ndi. Two, pali akulu muli anthu nkati musaseje ndalama ndi. And I think both of them, it can work. It works. Level imene nafika amalawi kusakondana pamene patha kufika kuti watenga anthu pasifika apita amenewo bwana ndikaje ndalama ndi banja langa bwana ndikumanga nyumba pena pake ndikamalizise kugula malata si basi amalawi zochititsa manyazi kwambiri. Anyway, so actually mukhotimo munalizonena kuti mwana mmodzi mwa amene anazengedwawo anayamba kukuwa kuti alla inu mukusiya munthu wamkulu bwanji mutenga ana ngati amene wawo. It's like pali big man ati Mr. Lim Bruma, picture yake ndi amene yuyu ndi amene ali wamkulu kwambiri. That means syndicate imene it's called, it's like ndi pali anthu alipo ambiri koma zonsezo because they know kuti ku Malawi anthu ake amakonda chinyengo, anthu opusa, anthu opepera amatha kugulitsa anthu awo. So yeah, tuyaluka koma one day azakhala mwana wanu. Karma, maziwa karma, Karma, karma. It will come back to you. Azakhala zibale ano, azakhala makolo ano, azakhala ndani, azakhala nanu, ndi amene adzatengedwa tsopano, adzabedwa. Sinu mmalola kuti anthu azidutsa nje azidutsa magulitsa anthu unje magulitsa ndithu. Guys, no. This is so frustrating, man. Where is he now? Where is he now? He's living in this country, in this town. Wait. I tell you, I have her. Wait. Did you say Bruma? Yeah, Yes. no problem. I have his picture. I tell you. Show us. Show us the picture. Where's the picture? Here. Okay, can you move that side, please, guys? Let's go that side. No. They need to know the truth. Show it. This is too much. Men, give it. You want to see We want to see the picture. We want to see the picture. Just show us the picture. Just show us the picture. Just show us the picture. Yeah, wait. Here. Here. Put it in Put it in here. in the cameras. See? Mr. Lin. You hear that, Mr. Lin? Please enlarge it. He's the big boss here. Enlarge the Yes. picture. You know why that number one has gone? gun. Because he Like a sells shopper gun. gun. The owner sells gun here. Make a show, Bruma, make a gun. The number one gun is from the big boss here. Yes. Is the big boss working with Yeah. Where's the big boss? Where's the big boss? Yeah. See this? Yeah. China Shield firearm store. It's in Bruma. Ma'am, how come he hasn't been arrested then? Where is she? Where is she? Here. This is his store. He has to run a big business here. Why has he not been arrested then? They're all afraid Come here. they're gonna be killed by this boss. So they keep silence all this time. Why is he now only? Why are you only talking about And why are you not part of the people who are giving evidence to this? We all think this is just a small problem. You know, nobody tells us what's going on. How serious is this? They all think they're gonna be fine. You know, the boss is always lying to them. Sorry, ma'am, why did they think they were going to be fine when they've been in prison?